Nayo OMOGABANA bwi county ya Nyamira NYARIBO ni gatwarire chingwana amono mo director o KPCU Timothy Mirugi ni mucho Nairobi asaba kwanira guche gutwara okoigwana ko guche Gosiira Abaremi bekawa ime county ya Nyamira kati yo Gosiira korache ko baroro ngamona okoenana kwebimeli bikawa uchi Abaremi okobaroselia Abaremi chinasari amono kobaroselia chimasini chiogokora obolemi bwikawa abantu bamyintorero otwacha KPCU asobona Kenya Planters Cooperative Union erieko konya mangana yekawa tuanjiranire tusaine moyo na barabo nabo banchiranire ku support farmers baito ku train na kwa seedlings igogo jumotwe the team up na KPCU ko train farmers baito ikiagere kawa sabon tigori ya yedire gesara ejine jwesi nyinge ikiaji kawa abako nyora tise ko ye promote na bako nyora utakabore gati yeito bwakianise igo tuanjiranire uchimotwa tusaine moyo agendera goto guide ngakibago to support na nateba goto seedlings na kobaho boremo babeke nursery ilinde nursery year that may be operated by youths who are willing or women groups who are willing to be able KOBEKA ekawa nekawa ekawa abeke seedlings yonsipi KPCU nebe gekora seedlings yonsipi